Pvale, urenge mpango wa kawo, wasalimu, khutba ukaliwa, Waislamu titi, tafsiri ya usiku wa leo, halafu ndio Mungu na neema yake. سيدنا محمد وعلى ذرية سيدنا محمد وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، ما همت نفوس أحبابه. الله أكبر، ما همت هممهم شوقا لجنابه. الله أكبر، ما أجابوا داعي الغرام الحج البيت الحرام المطهر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، ما سارت بهم سفن النجاة في بحر السلامة. الله أكبر، ما سارت بهم نجائب الشوق وأقدام الصدق في بر الاستقامة. الله أكبر، ألوية القبول على رؤوسهم تنشر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، ما وصلوا ميقات الوصال. الله أكبر، ما صبت عليهم مياه الرحمة عند الاغتسال. الله أكبر، ما تجردوا عن معناد الثياب لتذكر الموت والمحشر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، ما أحرموا بالنسك لله. الله أكبر، ما حرموا من أجله ما سواه. الله أكبر، ما وصلوا حمى حرمه الأطهر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. سبحان من دعاهم إلى بيته ليودعهم سره. سبحان من سقاهم من زمزم شرابه الإكرام والمبرة. سبحانه من أنعم وأكرم وسهل ويسر. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي بسط لنا بساط ألطافه على الدوام، ومد لنا موائد الضيافة في هذه الأيام، وجعلها أيام فرح وسرور وعبرة لمن اعتبر وتذكر. أحمده حمدا يدوم دوام الأبد، وأشكره شكرا لغايته أمد. وهو أجل من يحمد وأعظم من يشكر. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة عبد بالحق نطق، وبلسان الإخلاص تكلم وصدق، وبعين اليقين رأى الحق المبين وأبصر. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أفضل من حج واعتمر، وأجل من طاف وسعى ونحر لله وذكر. صاحب اللواء المعقود والحوض المورود والكوثر. اللهم صل وسلم على هذا النبي العظيم والرسول سيد السند الأعظم سيدنا محمد وآله وصحبه ما هلل مهلل وكبر. أوصيكم عباد الله ونفسي. بتقوى الله. أما بعد، فيا أيها الناس، هذا يوم العيد الأكبر لمن توعد طاعة، وموسم الربح الأتم الأفخر لمن اتجر في خير بضاعة، ومغنم المدد الأعم الأعطر لمن نظف قلبه وطهر. ليس العيد لمن لبس الجديد، إنما العيد لمن طاعته تزيد، وبعطر الإيمان والتقوى تعطر. فاتقوا الله عباد الله وامتثلوا أوامره، تفوزوا برضاه في الدنيا والآخرة، وتنالوا ما وعد به المتقين. هذا وقد قال تعالى في كتابه المبين خطابا لسيد الأنبياء والمرسلين: إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر. فسرت الصلاة بصلاة العيد، والنحر بنحر الأضحية على رأي السديد، وأمره أمر لأمته لعدم دليل الخصوص كما هو في الأصول مقرر. فتقربوا رحمكم الله بالضحايا، وامتثلوا أمر خالق البرايا، ذلك أزكى لكم وأطهر. واقتفوا آثار أبيكم إبراهيم الخليل، حيث أمر في المنام بذبح ولده إسحاق أو إسماعيل، ورؤيا الأنبياء وحي لا ينكر، فبادر الخليل ولم يتأخر، فلما أسلما وتله للجبين، وأخذ المدية باليمين، وهم بذبحه امتثال أمر رب العالمين، ضجت الملائكة بالدعاء إلى أرحم الرحماء: إلهنا، الطف بهذا الشيخ الكبير، وافد هذا الطفل الصغير، فجعله الفدا فاستبشر. فنهض الخليل وذبح الفدا وقال: بسم الله، الله أكبر. وكان كبشا من الجنة، فعظمت بذلك المنة، وصارت الأضاحي على اختلاف العلماء واجبة وسنة، وفي كل سنة تتكرر البدنة والبقرة عن سبعة، والشاة عن واحد، وتجنبوا في ضحاياكم العجفاء والعرجاء والعوراء والجرباء والمرضاء، وكل ما يعد من العيوب وعن تناولها مرغوب. وليقول الذابح: بسم الله، الله أكبر، اللهم إن هذا منك وإليك، فتقبله مني كما تقبلته من إبراهيم خليلك ومحمد عبدك ورسولك، فارغبوا فيها ففي مثلها يرغب. فقد ورد: عظموا ضحاياكم فإنها على الصراط مطاياكم، وكبروا الله عقب الصلوات إلى عقب عصر آخر أيام التشريق، ومن أتى من طريق فليرجع من غير ذلك طريق، وعظموا شعائر الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان، فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر. روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من ضحى بطيب نفسه محتسبا لأضحيته كانت له حجابا من النار. اللهم اجزه عنا أفضل ما جزيت نبيا ورسولا عن أمته. توفنا على التمسك بكتابك وسنته، ومتعنا في الجنة برؤيتك وصحبته يا أرحم الراحمين. الله تبارك وتعالى يقول: وبقوله يهتدي المهتدون. وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. وقال عز من قائل عليم: فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم، ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين، إنه هو الغفور الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. الحمد لله الذي جمل الأعياد بالسرور، وضاعف للمتقين جزيل الأجور، وقيل من الحجاج والعمار سعيهم المشكور، وقبل من الحجاج والعمار سعيهم المشكور، وكمل الضيافة في يوم العيد لعموم المؤمنين. أحمده وأشكره على جميع نعمائه، وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله معز أوليائه، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد رسله وأنبيائه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله، فقد فاز المتقون، وأحثكم على طاعة الله ورسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. اللهم ارض عن أول سابقين إلى الإسلام، وأفضل داعين إلى دار السلام، الراقي إلى أعلى مراتب التصديق، خليفة رسولك سيدنا أبي بكر الصديق. وارض اللهم عمن أعز الله به الإسلام وأيده، وأسس بإسلامه بنيان الحق وشيده، من قصرت عن مدائحه الخطاب، أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب. وارض اللهم عمن استخلف بعد الفاروق بإجماع من إجماعهم للمسلمين حجة، وبايع عنه صلى الله عليه وسلم، وما عدل عن المحجة، ذي النورين والهجرتين والبرهان، أمير المؤمنين أبي عمرو سيدنا عثمان بن عفان. وارض اللهم عن باب مدينة العلم، وارض اللهم عن باب مدينة العلم ودراية. وارض اللهم عن باب مدينة العلم رواية ودراية، المعني بمحبة الله ورسوله في حديث لأعطين الراية، زوج البتول وابن عم الرسول وأبي العترة الأطالب، أمير المؤمنين أبي الحسنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعن الستة الباقين من العشرة الكرام، وعن عمي نبيك خيري الناس سيدنا حمزة وسيدنا العباس، وعن السبطين الجليلين سيدنا الحسن وسيدنا الحسين، وعن أمهما الزهراء البتول سيدتنا فاطمة بنت الرسول، وعن خير الأمة بلا لياس سيدنا عبد الله بن عباس، وعن أزواج نبيك المطهرات ذوات الفضل المبين، وعن بقية الصحابة والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بحبهم، وعصمنا عن سبهم، وتوفنا على ملتهم، واحشرنا في زمرتهم. اللهم لا تجعل لأحد منهم في عنقنا ظلاما، ونجنا بحبهم من أهوال يوم القيامة. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأعل كلمتك إلى يوم الدين. اللهم انصر ولاة الإسلام، وأصلح في صلاحه صلاح المسلمين خصوصا. اللهم انصر من نصر دين محمد، واخذل من خذل دين محمد، بقوة جبروتك وعزة ملكوتك، إنك سميع قريب كريم مجيب. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم اكتب السلامة والعافية لنا ولعبيدك الحجاج والزوار والمسافرين في برك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك مجيب الدعوات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام. وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبعد. Waislamu watukufu, handani ndo uhimidiya Mwenyezi Mungu, ikao harinika taufiki ya ufungua mwezi wa Ramadhani, tarehe hatsina uhayati, tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja, wawo Mwenyezi Mungu yawapara wende harumwa haji, si rabaki, ribaki oharumwa outukuza no utukufu waheze ntsiku za ayyamu al-hajj, zaribaliya, rangu mtsa mwezi ya Dhulhijja, tarijeri waswili pvanu. Sha kabla ya utekeleze kalima ndjo kandza nitekeleze, ngamwandzo nambe pvanu ngo ndzima nimsintsiriye mwelewe ndro, hasatan mashababi. Mwelewe uka mwandzo, enu ndrongo nandzo nimwambiye na mwandzo nambiye uka, eka mndru katsudjuwa ilmu, mndru kamba ilmu. Ewambo ilmu, nde udjuwa ilmu. Yene ya uharumwa yentsi, ne midji, ne mabangazo, ne mabangwe. Ye suala ya hindri, ye suala yahe ya idi. Suala yahe ya idi. Hata pvanu niliyo pvanu, ngapvo wanadamu ikao waretewa hasibabu yahe idi inu. Hauka waifanya ha namna ikao, tsi ndo wandru wawafikiana oharumwa yentsi, tsi ndo namna yawafikiana oharumwa dini ya kiislamu. Ngandzo mwelewe ndrongo ndzima. Ngandzo mwelewe ukaya, pvanu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kedjadjo mshinda. Kedjadjo mshinda, ho wahidisha omoneho waho mwezi ike udzima. Kedjadjo mshinda ho heza le djuwa harumwa ulemengu unu hasa ndzima. Usiku yo tsika uhadithi na mi na mndru yaka Marekani. Riswale la esha. Hanamba ukaya, pvanu apvaha ngasisayane hunu. Ehe, nge uwo ngodjo wafikiana we naye mfunge tsumu siku ndzima dje? Au ngodjo wafikiana we naye mfungue saa ndzima dje kamfungu? Hunu pvalo le djimbo laho ka ngaridunga usungu. Wakati si uka hunu si hishiya sude Ramadhani, waadhine magharibi na pvala ngarono le djuwa. Eri funguwe ridunge suudi. Karina utwa mfunguwa. Hauka wo mfunguwa ndo mtsohele djuwa. Omwezi uwoneha, edjumwa, mndru nanambiye. Mndru nanambiye namna omwezi uwo waoneha, ukaoneha hashenda. Ikawe kauhandza mndru mwendza matso mahali. Ndrondrondro, ye mndru yashinda ya urambuwa. Hauka uka mna uzi mtsana. Ehe. E Mtrume hamba, Mtrume swallallahu alaihi wasallam, hamba uka e Eid al-Adha, Ne swaliwa e mwezi ume, kadjamba iswaliwa e mwezi shenda. Yapvo karina udjuwa rirenge mwezi shenda rambe kume. Karina udjuwa. Pvadja wakati hundzi fanyiwa. Iyo yezi. Iyo yezi. Karidjaka na zore. Hauka iyo yezi. Sha i hakika, tsi nde namna yinu. E hakika nde namna yinu. E idi yo uswaliwa ye mwezi shenda. E mwezi kume. Ngapvo Arafa, iyo yo ukaye. E iyo ihanda, nde mwezi shenda ya suni. Yapvo yaumu Arafa, ikandi. Kayi ukombozi. Yapvo kwadja djuwa waswali idi ye mwezi shenda. Yapvo kwadja djuwa warenge Arafa, waipvehe mwezi nane. Sha i Arafa nde mwezi shenda. E mwezi kume nde idi, ho mwone, ho asba ya ho mwone, ho mwezi wa hao. E matulani. Neze ibada zinu zingarifanyao, sha ngarifanyao ha urenda, ngaridungao mipango na mipaka ya ihantsiwa. E mipango, ze ibada zinu, ze nyakati za swala, zihantsiwa ngazendao hele djuwa. Umuheo hele djuwa, ze nyora, o mwezi, e namna zizunguhao, yo nde ye hantsi ze nyakati za hindri, ze nyakati za heze swala. Yo nde mana ikao, ngodjo ona ukale we ya dhuhuri ngiyo saa fulani, ye la asiri ngiyo saa fulani, ye magharibi ngiyo saa fulani, ye la isha ngiyo saa fulani. He ikhtilafu, waho muheyo le djuwa, ne namna le djuwa lizunguhao. Apvo karina udjuwa ridje mlungu mwezi shenda na mwezi kume, na we idi amba ukane swaliwa ye mwezi kume. Yapvo, amwandzo nafsi nuka, ndikutsemba biza mashindano za kataani, uhamba wasili wahe. Yasi pvanu. Zinu kapvatsi namna, ikao zinu ndo zikufanyiwa djau, sha zinu zilo na mipango na kapvatsi. Tayib. Ridjo harumwa ye masala ya Eid. Eid ya leo, inu Eid nkuu, hata yo uparwa Eid al-Akbar. Nde Eid nkuu. Yo uparwa Yawmun Nahr, unu ndo usiku wa urenda, ndo usiku wa utsindza, an-nahri, itafsiriwa utsindza. Sha pvale nahri, e nahri, ula ndo mtsindzo wahe hindri, wahe ngamia, ka ngamia, zo tsi nyangu hangu tso mlaza dja uwa mtsindze. Idhan, ye urenda, ye urungwa msumari, e damu yahahe itriha pvala hata hau, nge wandru wa mswali. Sha izi nyama za madjina zo tsindzwa kikawaida. Yo nde maana ya Eid inu yo uparwa Eidun Nahr. Haya. Yo nde maana ikao Mwenyezi Mungu amwambia Mtume ka إنا أعطيناك الكوثر. فصل لربك وانحر. Utsindze. إن شانئك هو الأبتر. Yapvo inu yo uparwa Eid al-Akbar, Eid al-Adha, nde Eid ya udhwihi. Ha urenda, ha udunga mbabahe manabii Ibrahim alayhi salam. Baada ya one ru'ya, ya ukaya ngutsindzo ye mwana hahe, Ismail hau Ishaka, he ikhtilafu heze riwaya, haono, hamwambia, ka يا بني إني أرى في المنام أني أذبحك. Tsiono ru'ya ya uka ngamutsindzo, e mwana hahe kadjalatsa wakati, hamba يا أبت افعل ما تؤمر, fanya izo waambiwa. ستجدني إن شاء الله من الصابرين. Haya. Hamlaza Ibrahim, hamlaza Ismail. فلما تله للجبين. Wakati yesa yamlaza ho uwavu wahahe. وأخذ المدية باليمين. Harenge shono nde ho mhono mume wahahe. ليذبحه, ili yamtsindze. Yeza djiri, ضجت الملائكة. Malaika wahihiza oharumwa ze mbingu. يا رب، ارحم هذا الشيخ الكبير. Hurumia mndru mze, mndru mduhazi woyi. Ya undre mwana we udazini. واعطف بهذا الطفل. Umfanye umhurumie mna mwana mtiti woyi. Emngu afanya, وفديناه بذبح عظيم. Rimnika fidia ya gondzi. Larengwa mbepvoni ni Djibril. Halilaziza Mtrume Ibrahim, hoka ze shono nda kazo tuma le gondzi. Hatsindzi Ismaila henu. Yapvo, ibaki udhwihi, he ikhtilafu yahe maulama, ngapvo wambao wadjibu ho udhwihi, ngapvo wambao sunna muakkada, ya sintsiliwa. Yapvo, e izo zontsi pia zikahonesa hini, ndrongoo ndzima basi, ili rende haraka, imanu billah. Imanu billah, ndo uamini Mnyezi Mungu. Ye uamini Mnyezi Mungu shinini? Ndo uamini Mnyezi Mungu ho moyo wahaho. Ye uamini Mungu shinini? Ye mndru muumini ye ufanya. Ye mndru muumini ye ukaje. Ye mndru ya amini Mnyezi Mungu ye hambaje. Ye ufanyaje. Ya amini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yo nde mana ikao, nguwaye harambia uka, إن الله لا ينظر إلى صوركم. Mnyezi Mungu yeka ngalaza sura zahanyu. Ka we udjisa, we kudjisa, we mhudu, we mkudu, we mle, we mfupvi. Mnyezi Mungu katsina haja nizo. ولا ينظر إلى أعمالكم. Wala ze amali mfanyao zinu Mungu katsina haja nizo aslan abadan. وإنما ينظر إلى قلوبكم. Ngumwangalio miyo yahanyu, ka ye miyo yahanyu, kweli, ye swala mswaliyo, ngamswalio ha imani ya uka mwamini. Ye itsumu mfungao, ngamfungao uka mwamini Mungu. Ye ze hedji mfanyao, ngamfanyao uka mwamini Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye ze ibada ne twaa mzifanyao zontsi pia, ye ngamzifanyao ha imani. Pvadja mdru ha Mtrume swallallahu alaihi wasallam. Hamwambia, ya Rasulallah, e ngonoje, eka tsiswali ze swala ntsanu zahangu, tsifunguo mwezi wa Ramadhani, ngamdjo ndja mbepvoni? Wahe Mtrume hamwambia uka, إن صدق, eka zo wambo ngwambo sibuzi. E ngwambo sibuzi heni, eka ngwambo sibuzi, ngoswali ze swala ntsanu lillahi, liwajhi llahi. Aya. Lizambano, uka pvanu kapvatsi mndru ufanyao amali yadjende mbepvoni. Enu ufanyao amali yadjende mbepvoni yapvo ano madji. Ngufanyao amali ha utwii Mnyezi Mungu, amri ya Mnyezi Mungu. Nguyamba, وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Ndjaumbe madjini no wanadamu itsodoka wadje wanaabudiye bahi. Basi, wadje wanaabudiye. Inu amri, swali, ngwamba swali, swali. Ngwamba funga, funga. Ngwamba hedji, hedji. Yapvo imani, watukufu, shinu inu muhimu. Uamini. Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haonesa mwanadamu, o mparihano wahahe. E mwanadamu ye asili yahe hini. Mwanadamu ye asili yahahe Adamu min tin, haumba harumwa ka. Haya, e mwanadamu hadja, baada wala wayapvo min nutfa, kudjo harumwa tone la mani. Mwanadamu, hadja baki ho mbani ha mdzadze hahe, 40 يوما نطفة, ntsihu 40 ngubaki le tone la mani lila. 40 يوما علقة, ntsihu 40 hadja ipvandre sha damu. 40 يوما مضغة, 40 يوما hadja ipvandre sha nyama. Hadja ndisotolwa ye tsilwa sura ya yanga tata, yadja kamili he mwanadamu. Nge mwanadamu, ye uharumwa le tumbo la mdzadze hahe. E ngu eshi heni, Mnyezi Mungu harambiya ndro. Harambiya ndro. Ukaya, mwesho harumwa ye marumbo yaho wadzadze hanyu. Hata ridja rimtoweni hunu. Ehe, nge mndru narenge mndru. Yalauze yamtreha harumwa mna shumba djawo. Yambaliliye, kutsina dirisha, kutsina idzozo shontsi pia. Pvatsundja amba oksijeni yontsi pia. Pvatsundja amba hawa yontsi pia. Yambaliliye, ke mwanadamu woyi hadjo hona dakika 10, hadjo hufa. Hadjo hufa. Ngena ngani mwanadamu ueshi harumwa mba ya mwanadamu. Mba ya mwanadamu, mba idjao shahula, indjao madji, indjao hena shindji yao, mba ikao ketsina dirisha, ketsina mlango, ketsina ndrongoo zontsi pia, sha Mnyezi Mungu waye Subhanahu wa Ta'ala, nde ulelwe mwanadamu wona hata, ho usiku hadjo kauta mtowe hunu, hadjo harumwa ye dunia. Hadjo harumwa ye dunia hii, hodjo harumwa ye dunia hii, e mwanadamu wo katsina hisi ya udjuwa uka, eba, ye mndru yanrenga, hola wamba na mdzadze hangu yendo. Katsumdjuwa. Ye mndru yaniloza madji yaniyeza handani ndo. Katsumdjuwa. Eye mndru yanikaza maipvande ya nguo yanipvaza handani ndo. Katsumdjuwa. Hadja habaki hata o usiku hadjo kaula wa hunu duniani. Katsudjuwa, e mndru udjoka umwendesa mshana neka hafu ndo katsudjuwa. Ye udjoka humyeza ndo katsudjuwa. Ye udjoka humtsa ibafuta ndo katsudjuwa. Ye udjo kaina yamlaza ho kaburini no katsudjuwa. Apvo mwanadamu omwando wahahe katsudjuwa izi mhundrao, omwiso wahahe katsudjuwa izi rao. Apvo nge apvo mwanadamu mutakabir, mwanadamu yetsitakabari he nafsi yahahe. Hauka mwanadamu ngwamba hamtukuza he le kumbwa lahahe. Sha mwanadamu, woyi mndru ikao ngwamwamba ukaya yadjidhalilishe hosoni mwahe. Hauka hamonesa uka we mndru mdhalilifu. We mndru mdhalilifu le kumbwa lahaho. We mndru mdhalilifu ho tsodja haho. Eho ndjiya haho mbana mdzadze haho pvirinda. Pviri uharumwa pvahanu wapvira unajisi. Ye ukahula uta udja hunu, eho udja hunu pvirinda. Upviro mlango wapvira unajisi. Yapvo woneso uka we tsi mndru udja hunu uke na kiburi. Uke mdjewiri. Uke we utsona ndazo wandzao. Haya. Nge baada ya ngodjo ka udjo rende. Eka ula we mahala yodjo eshi. No udjewiri wahaho, no ukaume wahaho, no utakabarifu wahaho. Maudu ghadan, ngodjo shelewa, ngodjo shelewa, maitatan kabira, pvinda linu konayi. Ikawe ngandro tsu ura ntsiku djuhu, hata ntsunda uko ya djo djo ura fiya. Haya. Yapvo, mwanadamu, mahama yadjo ukaya, lazima yadjifikiri. Yadjiwone, yadjitwalii, yadjiuzise, ye mi ndo, ye tsi nanda, ye tsi djadje, ye zi nnambao, ye zi nnifanyao, ye zi nnienshio, ha namnadje. Nde tafsiri ya mwanadamu watukufu. Yo nde tafsiri ya imani. Tafsiri ya imani. Mnyezi Mungu haramrisha. Mtrume harambiya ndo. Ka mu'min yeka ka mu'min, حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. Mpaka ike mwandzizo mwananyahe zo udjandzisao. Hayina udjandzisao, uzandzise mwananyaho. Ulo paro mu'min. المؤمن والمؤمن كالبنيان. Islam na Islam, mu'min na mu'min, unu wasi mdzima. يشد بعضه بعضا. Enusu yo funge baadhi. Enda wahe nyumba ina burikole he ntsi mbali. Kena hwima. Amge namkhitalifiane ze roho, namkhitalifiane miyo, namkhitalifiane zitrendwa zahanyu. Usilamu wanyu kodjatimu, ye imani yanyu ketsi ndjema. Watukufu. Yo nde tafsiri yaho usiku wa leo, usiku wa imani, rani kwa mfano. Ena mwone imani, udziro wa imani. Ya uka leo, Sayyidina Ibrahim, haka hudja Ismail, harumwa uduhazi. Ehe. Hamhundru, handa mwaka mtsindze, hasalimu amri. Ya mtsindze. Ehe. Leo wewe, kutsu salimu amri warenga mna mbuzi, wamtsindza. Wakati baba mndru ya salimu amri yarenge mwana mtsindze. Hautwii Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hauamini Mnyezi Mungu. He ru'ya yayiona. Hauka ru'ya ya mtrume wo wahi. Hata toto fanya zingwadjina. Yo watukufu. Wandru naswali. Wandru nafunge. Wandru nahedji. Sha izo zontsi piya ngazo zifanyihe ha imani. Eka ngoswali pvatsina imani. Yo haba mansura, ilo gabare uhao. Hedji ine siku, inshallah, ina mahatso henda. Sha eka uhedji hudja, ha, yenga zo urende, eka uhedji hudja, ehedji yaho ekubalishihana, he namna yapangishiha, hwende ha mali ya halali, hwende ha roho ndjema, hwende ha ikhlasi yaho na Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yapvo we hidja, utsokane ze hiri, utsokane ze amali za mndru mu'min wa kweli. Eka pvo tsi nde namna iyo, yapvo nda uteba Maka. Nda uteba Maka. Eka hwenda hudja kudja zili imani. Eka hwenda ushuhudiya ye mashhadi ya Arafa, ushuhudiya ye mashhadi ya Mina, mash'ari Mina, mash'ari Muzdalifa, mash'ari Dhul Hulayfa, mash'ari, hata ze mash'ari al-Haram zilo harumwa ye ardhi ya Maka. Kudja tanabahi. Ukawo wenda Arafa, wenda Arafa, kudja hisi ukaya, ula ndo mfano wa hele tengwe lahe kiyama. Ehe, eka hwendo shuhudiya mfano wahe kiyama. Yapvo wedja we urenda. Ewe uzidi nayi, au we uzidi ndjema. Eka uzidi nayi, pvala kudja parisa, haukaya, Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba, من حج, emndru ya hedji, ولم يرفث, yatsurenda maasi, ولم يفسق, yatsurenda nayi, خرج من خطاياه, ye ulawa harumwa ye madhambi yahahe, كيوم ولدته, hama ndo siku mdzadze wahe yamzaya. Siku mdzadze wahe yamzaya kadjaka na madhambi. Apvo nge hende Maka ha hedji, hedji makbul, mabrur, ikao ketsina zidi wetso ndembewo, hadja hazidi kheri. Yo nde tafsiri yahe hedji. Uswali uzidi kheri, uswali uzidi undru wema, uswali uzidi mahaba ya haza wanu. Eka leo mnye Mtrume swallallahu alayhi wasallam hamba uka Isilamu mwananya wa Isilamu. E Isilamu ulo Komori, ye mwananya he Isilamu ulo Marekani, ulo Farantsa, ulo Angleterre, ulo harumwa ulemengu pia. Ehe, nge unambiye Isilamu ulo wena idza hadju. Nge unambiye Isilamu ulo wena yo dahoni. Ndo dahoni. Mwazalwa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, pvatso Usilamu harumwanyu. Pvatso imani harumwanyu. Na wewe ngodjuwa kutauza ngoswali, ngoswali ndri. Ngoswali ndri. Ngo katsina haja ne swala ha. Hauka Isilamu na Isilamu كالجسد الواحد. Hama ndri ndzima. إذا اشتكى عضو. Eka shiungo ndzima shizingarwa. Ha? تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى. Omwili pia wo uhisi ndroso na msheso. Apvo ngena mtafadhali mwelewe. Zanu wazinu. Kuna utoka Isilamu. Keko Isiliana. No Waisilamu wananyuho. Kuna utoka Isilamu. No Waisilamu wananyuho. Mswamba wa mwazalwa pvadzima. Baba mdzima, mdzadze mdzima. Tanganyika Usilamu mlazimisha unuka mtsishiliane, mtsonane, mtsirongozane, mtsisukushiane, pvatsina sala. Utsu Usilamu. Apvo nge apvo eni mndru ena mna iyo na djuizi mlindao. Kizi mlindao na jahannam. Ndo mndru wa jahannam. لا يموت فيها ولا يحيا. Kana hufa wala kana ukana mo. Apvo nge tafsiri yaho usiku wa leo. Unu usiku wa tauba. Zinu ntsihu za tauba. Zinu ntsihu za uredjeyi Mungu. Zinu ntsihu za hena mndru mdzima ndasi yadjiredjeye, yadjiredjeze. Tsi sharti uredjeziwa, yadjiredjeze umo wahahe, yadjikomeya maruhe, yadjoka ngamidje. Hanongo ikawe kahundru angalia ze kutula kuziliwa yo mabatani. Yo mabatani. Mabatani marufu. Zinu kweka wata ndiyo na bamana, itsoko yotsi pia. Ange, Allah, Allah. Pvanu ile dunia yinu, mndru nakaye hena muda adjo kaukaya. Sha wallahi ngapvo usiku, wodjo henda. Neka wende, yo ndo usiku udjo kaudjitsa. Hauka kapvatsi usiku mdziro wa mwanadamu, hama ndo usiku wa handani yandjao harumwa le kaburi. Wo ndo usiku wa madjitso mahudju mwa mwanadamu, ndo usiku wa handani yandjao harumwa le kaburi. Yadjo, yandjoka hena yahisi, le batani yakanilo. Odjumwe ardhwi. Yatilo harumwa mba yahe ardhwi. Yaeshi. Yaeshi. Ya adhabu yahe le batani yakanilo في هذه الدنيا. Mafitina hunu, rabo hunu, kadha kadha hunu. Zote za baridi. Wandru unaswihiana, sha wandru kwamana. Zinu tsi djawo. Mndru yanaswihiwa, mndru kubali. Hauka Mtrume hamba الدين النصيحة. Ye dini inu tso naswihiana. Wandru wongozane, wambiliyane. Nge watu. Na ndo tafsiri ze ibada za Mwenyezi Mungu yahela hazo, no tafsiri ze ntsihu za Mwenyezi Mungu yahela hazo, no tafsiri ye mausimu ya kheri ya Mwenyezi Mungu yarehantsiza, yaraliya maida, yaani meza za kheri, meza za shahula za kheri, meza, no, za humredjeyi, meza za hundra ze thawabu za hayi, meza za utumbembe we hayi, meza za udjaza usoni mro wa jahannam. Watukufu, iyo nde tafsiri ya usiku wa leo, unu usiku wa imani. Unu usiku wa imani. Ile mwanadamu yajadidi imani yahahe, hama nde heli Mtrume hamba, جددوا إيمانكم, namjadidi ze imani zahanyu, mzirende za nyumeni, hena usiku. Djo udjuha, ze imani zahanyu nazike jadidi. Za nyumeni. Hauka ina sa udjo ufanya imani yaho ya nyumeni yaho ngodjo renda. Yapvo wakati uwo, eka udja ngo uparisiwa, yapvo ngodjo renda, yapvo ngodjo uparisiwa na imani ya kati. Yo watukufu, ngarombe simu. Mwenyezi Mungu yarengeze ze roho, yarengeze ze nafusi, yarengeze wana, yarengeze malaho. Na mtsoona mabititi, mabititi na miwa. Harumwa ze ntsihu zinu, harumwa mifumo mili, miraru. Wana hanyu wadjitoleya pvanu ili watunde wo mdji, watunde wana, watunde waswali, watunde wasoswali, watunde shule, watunde. Inga pvo mbabali pa ukabati. Nde elimu ya wanadamu. Nde elimu ya wanadamu. Apvo ngezo nandzo nambe, amwezi mabelo kana mshujaisho wana wanu, wakoza una arentsi. Ni mndru nasaidiye. Usiku iyo, zazo wanangu wanamba hadi, kangapvo, mna mwana hetsola uparwa mera. Halafu wakana hilo. Halafu, wala mapolisi wende dolo. Emera nge yapvo, amba na mlinde. Kanta mdani, shuwo na mrenge. Amdjo pa mau, na mumkwe ya baba. Sha kuna utwa hambe mwana katsi pvanu. Na iwazo alekeziwa. Ete namna. Wanu weka hena. Dan watukufu wandru nasaidiane. Wandru nasaidiane, wadzadze, wababa. Wandru nasaidiane. Haurengeze malezi. Kamona pvaha, oramba uka mtsirohe, yapvo izilo ndrabo. Enge pvala tsi nda wao, wadjoka walifo tsu hao wala mbiyo wenzao. Wadjadjoshe kuku. Sha waka ura wao, wafa ikomba wao, waze iza yao. Wende sha tsonga waka hatsi. Sha wadjoka wala mbiyo hale wa msilimu wazi. Nge pvanu, lazima zinu ngozo na mwelewe, ka malezi yaliyo hangwa, malezi yaliyo hangwa, malezi yaliyo keichililiwa ya agenda, ha? Malezi zinu, zinu mvu. Zato zirumilwa, zirumiliwa mdru ikao raka tsoelewa. Izo mwambiyao, raka tsoelewa, izo umtsashiyao. Ha, ngozamiziwa. Hamvu, rahwandza rakudjandza mwendo shioni, rahwandza rakudjandza mwendo likoli. Ehe, we nabi, eka ma usomo udja hunu hazi mo urema pesa, eka uwandru wakahusabiza wanu ndo wabataliani. Haweka usome Kurani ya kuisomo, na eshe wanu wala, wakahusamiza wende shioni, eshe ndo wabesha Kul Huwallah. Wesome Kul Huwallah, wende wesha baba. Ngiyapvo, emalezi yanu, ketswanda wandru ya kuuzi, wa echiliye, wandru wandzao, sha lazima wandru ya pange, emisiri ni mitiwa, yende ha tartibu. Wachau, ndzo nimwambiyeni, emisiri inu, inu ya Mwenyezi Mungu, emisiri inu, inu yohenda ha ilmu, emisiri inu, inu yohenda ha maimamu, emisiri inu, yohenda ha wandru. Kamna udjuwa wanu warenge msiri, warende msadjadja, warende bangwe, warende hama ila mila. Sha wo msihiri, unu wana discipline yahawo makhsus. Ye mwadhini ngudjo wadhini he khiyari yahahe wonde udjuwa wakati. Wonde udjuwa wakati. Ehe. Ye wamba na riswali ndo, ye wamba na riswali nde imam. Ye imamu ndo wambo. Sha kabla utandwa ke msikirini. Kaka, kaka. Haina swali. Wanu wasihi. Wanu wahe. Lishiliana. Ukela Aisha kariswaliyo sanga. Aswaliyo saa handa wa nusu. Saa handa wa nusu. Jana. Nani swali. Haya. Yeke imamu kadjadja. Bidemba. Ha. Sha kuna udjuwa mnyikao kuna, baba na riswali, wamba kundwe tende riswali. Buhara hai. Haukai wamba na riswali nde imam. Haweka hamba na riswali, hai, wete. Ndiyo na mtafadhali, inu, na mwipange, mwike misihiri ya Mwenyezi Mungu, hauka Mungu hazamba, وأن المساجد فلا تدعوا مع الله أحدا. Inu ya mwayenji. Na wesa wadjo msihirini. Ketsonzo ikeba na motsi wa putu. Na wone turu kalitsi yawo. Sha wone turu. Ngalidjo uswali pvanu hembu ili le kausa dja iyo. Hata wadjamba, "Assalamu alaikum," kora kamiliza baadiya, kora kamiliza, wandru warenge baraza wo wakentsi, wambe wala hata wadjo hamba, wadjo za sana. Sha kwatsi tari wake msihiri. Nge yapvo, ikhatwari iliyo, Ndo mdru ufanya harakati umwiso, maudu mdru adja ende yamba uka, swaburi rangu harumwa dakika ntsanu ngaudjo ende mbepvoni, ba ashe kamswenda baba. Ongewa, zote za husiana na Idi, hama nde ile yambo harumwa hutuba, ليس العيد لمن لبس بالجديد, Idi tsi nde mdru yavaa nguo za nyumeni, وإنما العيد لمن طاعته تزيد, Idi nde mdru ikao ye twaa yahahe izidi wo usiku wa leo, ha? وبعطر الإيمان تعطر, ye marashi ya imani ndawo yapaha, yamnukao. Sha tsi marashi yanu ya tupani, sha marashi yapaha ho djamani, nde marashi yahe imani. Ni mdru aredjeye yo dahoni apvaha. Yangalie ye mshe, yangalie wana, yangalie wananya, yangalie ifamiyi, ha dzitso djema, na roho ndrahavu. من العيدين الفائزين وفي كل عام وأنتم بخير. Wandru wombeane dua, omalahoni, harumwa ze famiyi. Yapvo nde turungilwe pvanu. Ipvo ko pvanu Mwenyezi Mungu wadja unirendo zinu leo. Ona mdru wenshi kama. Nde turungilwe pvanu. Rapvondze, ronda, rapvo bandani, ropva, utafika kama. Radini, radu, rakufa, rokana mo. Ngewa ni mana wote. Enga ni mana wote. Ena mimi nasi ni kutoka. Ni manezi. Kotsi na utoka kai, kana utoka kani. Yemba fahari ngari mana wote, kana utoka kai, kana utoka kasi. Sheikh ngapvo za gonga kena lambe. Ngapvo za gonga kena lambe. Eza gonga, rikunde usanyilifu hatru, ili ruka weshireke. أقول قولي هذا، أستغفر الله العظيم لي ولكم، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة. آمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما. آمين. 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 فاتحة. آمين. الحمد لله. إن شاء الله. Ewa. Barabara. Marahaba mendji, waangalizi watukufu, mdungao harumwa le daho la matangazo la Ewa, marahaba mendji, waangalizi watukufu, mdungao harumwa le daho la Zahatwi Taala. Ba yo nde muhimu ze hutuba zatekeleziwa ni kadhi, ikao atekeleza ndrongoo muhimu halisi. Yapvo yo nde mana ngaridjo utsengelea hunu wandru walio mazamani ha ubeha ze dua, ha uwashinda wahafa. Mwenyezi Mungu yadjaaliye, Wahomori wona, Mungu yawarehemu, yawalaze pvahanu pvema. Sha ngamonao ikao ye idi iswaliwa ha amani na usalama, ka ngamonao rangu nde ze ntsu na huzi, na Ewa, marahaba mendji waangalizi watukufu, mdungao harumwa le daho la Zahatwi Tsanga Info, na ye radio télévision Commune ya Mbadani, na ye Ortega Live Media, ngaridjihundrao harumwa mdji mtukufu wa Zahatwi la Itsangaya, ikao usiku wa leo inu tarehi 17 yaho mwezi wa juin, mwaha 2023. Ngaridjihundrao harumwa mdji wa Zahatwi la Itsandao, riswali idi ha salama na amani, ikao ze hutuba Kadhi al-Qudha Said Mohamed Said Ahmed hazitekeleza, ikao Mungu nadjaaliye ka rishiya, ikao yambilwa, yatulwa akili ha undri hana mbapvi, yatulwa shonga ha undri hana mbapvi. Yapvo, ndo ikao ngamonao ka rangu ze ntsu ralawa nizo hudja mdji wa Zahatwi la Itsandaya wa police municipale, ka ngamonao leo wa antenne, ikao Mwenyezi Mungu yadjaaliye yazidumu ha salama na amani, ngamonao ina zinu. Chef, ndasa kufanya interview yao, chef ya public. Communiqué to. Communiqué ndaro. Ah oui. Usaye caméra utsifilme makoshi. Elewa? Ile interview ndo kaifanya, sasa utsifilme makoshi. Ewa, marahaba mendji, waangalizi watukufu, mdungao harumwa le daho la Dzahadju Itsandraya Info, na radio, televizio ya Kumini ya Mbadani, na ye Ortega Live Media, ngaridjundra harumwa omdji wa Dzahadju la Itsandra, tarehi 17 yaho mwezi wa juin mwaha 2024, ngaridjundra harumwa omdji wa Dzahadju la Itsandraya. Sha riswali ya idi ha salama, ze hutuba rizishiya pvwadzima na fundi, sha ngamwonao zintsu ralani zo hudja harumwa omdji wa Dzahadju la Itsandraya. Ngapvo polisi municipale ya kirasmiwa harumwa omdji wa Dzahadju, usoni ne madhwamana waho mdji wa Dzahadju, ngamwonao enamna wavaliya. Ngasi pvanu hau wasuali mbapvi enamna zihazi zao zendao, sha kabla raredja wahusa ye masuala yahatru, ngaridjo unika emkalimani wahe polisi, ili rihadisi mbapvi ndasi naye, huswana ne polisi municipale ya kantsi harumwa omdji wa Dzahadju la Itsandraya, sha amma ngaridjo handza yarambiye ili waridungao wadjuwe enga rihadisi ndasi nalo. Salamu alaikum. Assalamu alaikum. Yaani, mimi nde dhwamana yahe polisi municipale ikao iteleziwa no mdji wa Dzahadju, ikao itrendela miwanama ikao ngamwaono pvanu, otsi mpaka ntso rongowe madzina yahao. Sha ngamfikiri hama ngwao pvanu hao ntsi pia, one hao bese, ila président de polisi pvanu, juge Selimani. Halafu, omdji wa Dzahadju ritrendeza ili ritowe ye délinquance, yaani c'est-à-dire ndo ufudjari wa ukaya wandru watsende shoni au watsende misirini hau zenyire ndo mvayo pia, yaani, heni ndrongoo twabia mbi ikao ketsu ladhimu ike harumwa mdji. Nikiwazo ili rizitowe, alhamdulillah, ngasina harumwa 3 semaines, ikao ngarendo hambapvi hambapvi, sha pvaha inu, ze ndrongoo wizo, omdji uwo, kapvatsi mdru udjo lala, ambe katsudjo ulala, kapvatsi mdru udjo kaya ngena mwana nguro kiyo ya ukaya ende shioni, kauka djenda shioni, sha ni e police municipale mwaiwana inu wahima pvanu, wanu ndo wandru ikao warenge ze dhwamana, nane masefu wahao, ikao wanu watriya ze costume, ikao watriya ze parsa za he police municipale, ani wao ndo wandru ikao watsenge haukaya, ani pvanu emvua ngedjoka unyatsi hale yapvo, apvo mdjo nika ye communiqué wahatru, ikao Hassani, ya rengo mrongo na mashile, na wakati nyandzo ikele kwa masabuni, fatiha za waritende ya ngwadjo wa Salamu alaikum. Dhwamana kao nde communiqué wahe police municipale, ridjo handza ili wandru waudjuwe watsona ka hupvaya dagla uhimi, basi wandru uzisa uyi mndru hindri. Sha ridjo handza ridjuwe le dzina, ili ridjuwe isha tsonga wahima pvanu, ndawe na le police municipale, monsieur, salam alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Handani ngamshukuru yo ze juhudi zilo, ama ya djiprésenter, ngamshukuru yo ze juhudi zafanyiwa no mdji wa Dzahadju na ne polisi yatsanganyiha ilo pvanu walo dingoni mwanu. Na nawe wahima hauri hodji. Mi Hassan Ali Burwa, hama nde heli mdjuwao, pvatsu Dzahadju. Yo razaliwa ndiri. Ritamani hama sontsi pia tsirilo pvanu, ili rirumishihe mdji wahatru, uke na amani, ufudjari ulawe, donc ritaze nkabwa mbondzi. Na, no himiliwa ne, no mdji wa Dzahadju ngarishukuriao haku, haku. Nane mazefu wahatru, ani mwahe polisi. Nane polisi kamili ngamwashukuriyo haku, haku, eheli wadjitolea, na uomba wandru pia wadjitolee wandru wa mdji. Nano ro walo pvanu, ro walo pvondze, wadje watsanganyihe, ili rishinde rihifadhwi mdji, rilele mdji, ba mdji kotsu ulinda wandru itso ndasi. Kotsu ulinda wandru wa pvondze wadje wa uhifadhwi, kotsu ulinda wandru wa pvondze wadje wa usomese, kotsu ulinda wandru wa pvondze wadje wa ufanya hena ndrongoo zontsi pia, donc ze ndrongoo zontsi pia ziribakia sisi, na rumaruhe ya pvaha, pvo rahundra wandru wa rirumwa, wadje ritsanganyihe, lelo mdji wahatru. Wassalamu alaikum. Suala la mwando ndakandza rihuzise, mana mi na masuala mayili hahuhuzisa, swanene police municipale. Suala la handani rikandza ridjuwe, fikira ndrini wa mwahihundra, mwadja mwahantsi police municipale ya Dzahadju, kawo ze ntsu ralani zo, kaudja ka polisi unu, o mdji. Fikira ndrini mwahihundra, mwadja randzi ze ntsu ralani zo hudja, mwadja mwahantsi police municipale. Ya, marahaba mendji, ndo ukaya sontsi pia, ra hunu mdjini, re midji kamili, ngwaonao ye heli yentsi yabadiliha, o délinquants wandjia, ze mashakili mendji, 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 mendji yandjia. Donc, avant ya ururumlwa ridjitsaha, ha usaidiwa no mdji, ha utsahwa no mdji, surtout wadzadze hatru, waritsaha, ili rifanye ye police municipale, ili rishinde rihifadhwi o mdji wahatru no wana hatru. Wasuye ndrini wadjo niko wakazi nana waridungao, wasuye ndrini wadjo wanika uswane suala linu lahe police municipale yakantsi harumwa o mdji wa Dzahadju. Wasiana djo wanika, tsidjo waomba. Wontsi pia ni mndru adjibwa ze ndrongoo zinu, parce que zinu nde zidjo urendesa zinu. Ro walo pvondze, ro walo hundani, apvaha ngwadjo walala wasiwe. Donc tsidjo waomba, wontsi pia wadje ritsanganyihe. O mtsanganyiho, yani mndru yabalele funvu lahahe. Parce que ngamrambwao ndoka, wendesa polisi, yo tsi, yo polisi, ndene, ibalao mdji kamili, yo tsi sawa na daho, mdzima kana ushinda yafanye, na womba hena mndru ulo ho mdji dju pvanu, yaone ka zinu ndrongoo ndjema, yatsiono ka zinu mi tsi nde ufanyo, wala mi tsi nde nyao, no, no, nafanyo ka wazihimilia, waondasi, wondaye, hena mndru yazisoutenir, inshallah. Inshallah, marahaba mendji. Mapolisi. Hassan. Wasa. Niente. Baada ye dhwamana wahe police municipale yarongoa, nana ye komanda wahe police municipale yarongoa wontsi pia, ngapvo ngaritsengelea wanu wafanyao zihazi, baina randzi mtsana na masihu ili riwa. Ala. Marahaba. Wanu ndo wafanyao ze hazi harumwa wo mdji wa Dzahadju le Itsandrao, sha ama handani handani ridjo handza ridjuwe le dzina ili. Assalamu alaikum. Salam. Ngamshukuriyo mwana mabasha, waripanga pvanu harumwa ze nyumba rasmi zinu, nashukuriyo mdji wa Dzahadju waritrendeza, ngarombo Mngu ritsiwa pvitse miadi mifu, ronese o watwani wahatru, na omba Mngu owalo pvondze na walo hundani warandze, pvanga rudjo wandza. Ngarombo Mngu ritrendelwa ni wahuu watru, arongwa imila mdji wa Dzahadju, reze rwando wa baba, rwana mdji, rahena hirimia hunu mdjini, no ushababi. Apvo rushukuriya, ngarombo Mngu, Mwenyezi Mngu arinike hatima ndjema, ndasi nao, no mdji wa Dzahadju, inshallah taala. E message ndrini wadjo niko wananyaho mandawe, message ndrini uswane utsa udja nga upolisi, message ndrini wadjo niko wananyaho no waswiya wadjo niko wananyaho. Bushiro kaya, eni udjo shinda, nadje. Yatsushinda sha tsireme polisi. Na yandze ba, wanu ndasi si ndao. Zaba, salim. Marahaba mendji wangalizi watukufu mdungao harumwa le daho la Dzahadju Itsandra Info nana e radio télévision commune ya Mbadani, nana ye Ortiga Live Media, ngaridjo harumwa mdji mtukufu wa Dzahadju la Itsandra, apvaha ngaridjo henda na utsengelea chef du village waho mdji wa Dzahadju, kao baada riwono ye police municipale yakantsi harumwa mdji wa Dzahadju la Itsandraya, apvaha ngaridjo tsengelea hunu, ili ripariso wazee wa mdji ani wanu nde wazee wa mdji, wa mdji wa Dzahadju la Itsandraya, ani ndo wahuu wahe police municipale, rikao watsengelea pvanu ili riwasuale mbapvi. Salamu alaikum. Alaikum salam. Anu, we mwana woyi, Journaliste woye na usiku ngutsoja inta harumwa. Ziniba hata pvahanu pvo ntsoshinda. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu wa mdji wa Dzahadju, ngamumbushiriyoni heri ya mwono Idi mwema, pvamwedja ne oho wana hatru walo pvondze, pvamwedja ne ntsi ye Tsandaya, pvamwedja ne Mbadani, ngamumbushoni wo mhono wa Idi wa baraka. Mimi mze Bolero, alhamdulillah, ranga sina mo, ngasi pvanu. Sha pvaha inu zenu ngozo ntsi piya pvaha inu ngizo na pvwenyi. Ndjo nika mze shefu pvanu ya shukuriye, ya himidiye, kameza hangu ndo ho mumaidi, ndo ho mumaidi. Ushiriye wosilamu wontsi. Mwenyezi Mungu adjaaliye rikena mori swali ya sana, ya sana, ya sana. Nde, ngeme kwa mze shefu, udjeleze mali. Handani ndo ushukuriya Mwenyezi Mungu, pvo Mwenyezi Mungu yare hantsi na moho. Hata rafunge tumu, rafunguwa, rarudi radja raswali Idi ya Dhul Hadji. Mwenyezi Mungu adjo urikubaliya. Mwenyezi Mungu adjaaliye haina mwanadamu Muislamu yatsuhenda yadhuru le kaburi la Mtrume. Mwenyezi Mungu yambuliye ze nafasi ya hwenda yadhuru le kaburi la Mtrume. Insha Allah Taala. Na nasi rahenda Mungu yarikusudiye, riredjeyi tsena, rirahedji. Kawo ndo ngarishukuriya Mwenyezi Mungu uhusiana ne madhwamana wahe polisi, ya disa mze wahawo, Said Mzeye, widje honde wana hawo, haukaya Saidi nde mhuu wahawo, undo dhwamana yahawo, haina ndrongo wazifanyao zontsi piya, Mwenyezi Mungu hadjaaliya wadungu wo mdji. Haina mwanadamu nge bidiyo. Haina mwanadamu utsupvira msihirini nge bidiyo yake msihirini. Haina mwana wahenda shioni nge bidiyo yende shioni. Apvo nge ngarishukuriya Mwenyezi Mungu, ne mendeleo yayo Mwenyezi Mungu yayatriya ndziyani, wana wawo Saidi Mzeye, midiya wana hahe. Kawo watrendelwa ni Kamali, na Amiri, na Said Omari, yo Said wa Said Naswiri, Mwenyezi Mungu yawadjaaliya, na Hasani wa Ahali wa Saidu, upao udjulihana Papa Usamu, Mwenyezi Mungu yadjaaliye wana wawo, waimiliye wana hawo, wadunga wo mdji apvasa inu, apvatso mwana utsuhenda shioni, apvatso mwana utsuhenda msihirini, apvo nge ngarishukuriya Mwenyezi Mungu ne ze ndrongo izo Mungu yarifanyiya. Ngariomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu yarehe ntsi na moho, rihondeya mwahani tsena. Insha Allahu Taala, ridje riferesheyana, hama nde hali raferesheyana lelo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samahani mze shefu, rikahandza rihuse suala. Le suala la handani, rikahandza ridjuwe, baada wende shefu jimla wahe Dzahadju Itsandraya. Rikahandza suala la mwando, rikahandza ridjuwe, o police municipale, hama ndizo wazitekeleza apvo, zinu nusu yaho mdji, hau inu baadhwi wo mdji kamili wazihimiliya. Police municipale inu imiliwa no mdji wa Dzahadju wontsi piya, ha mhuu, ha mtiti, ha mme, ha mshe, rimiliya ye police municipale, yende he kawaida ya lazimu, nana zidjokaya, ena zidjokaya ngwazihutajiyawo, ngasi nizo, ngasi wawasaidiya, no almuradi ze ndrongo zendeleye, zisiredjeyi dingoni, insha Allahu Taala. Ha mwiso, wasuendrini wadjo niko wananyasi walio harumwa intsi ya Farantsa, no walio pvanu, wasuendrini wadjo wanika. E kawaida, oharumwa emidji yahatru ya Ngazidja, ze ndrongo zinu zontsi piya zinu zibaliwa no wana walo Ulaya. Oshiliyo, wana walo Ulaya, wahimiliya, heza haina ndjema zifanyiwa oharumwa emidji yahatru. Ngoshiliyo, apvo nge ngamwaombeyo dua ndjema, Mwenyezi Mungu yawanike maesha mema wananyasi walo Ulaya, ro wana, ro wananyasi, ro wadzadze, Mwenyezi Mungu yawanike maesha mema, Mwenyezi Mungu yawasaidiye, pvawo wadunge ze ndjema raziandisa hunu mdjini, zendeleyawo, Mungu yadjaaliye, wazidunge hama ndo wananyawo walo harumwa e Ngazidja yontsi piya, haukaya wananya walo harumwa e Ngazidja yontsi piya, wahimiliya ze ndrongo e polisi iyo, no ilmuradi pvatsike mba tabu enga mbapvi ntuntu, Mwenyezi Mungu yadjaaliye ze ndrongo izo zendeleye, zisirude dingoni, insha Allahu Taala. Ok, marahaba mendji. Ewa, marahaba mendji, wangalizi watukufu, mdungao harumwa le daho la Dzahadju Itsandraya Info. na ne radio télévision ya commune ya Mbadani, na ne Ortega Live Media. Kama la ada rika udjihundra harumwa omdji wa Dzahadju la Itsandra, riswali ya idi, ya idi ya Dhulhadj, ha salama na amani ukao ye idi ya swaliwa harumwa mdji wa Dzahadju, ketsi sawa na ze idi zapvira ukao, pvwaka utranquillité, pvo le tengwe likaya, ha ushila ze hutuba. Ama mwisho ya makalima yatekeleziwa ne mhuu wahe polisi municipale ya Dzahadju la Itsandra, na mwisho ya makalima ya chef du village, redi mwishiya ne makalima yahe mze wa mdji ukao ni ani. Sha ama, apvaha ri nuri parisa monsieur le maire kao, woyi nde dhwamana jimla wahe e commune ya Mbadani, kao nde upvirilio wetsi dhwamana bahi harumwa mdji wa Dzahadju, sha woyi nde dhwamana jimla wahe le bavu la Mbadani, kao midji sita yahe Mbadani, Dzahadju, na pvanu dju na Mvuni, na Mhandani, na pvanu Mbwani, na ikapitali yahe Mbadani, Batsa Itsandraya, kao riparisa monsieur le maire, ani papa, Ahmad Abdallah Bwana. Ahmad Abdallah Bwana, wazali harumwa mdji mtukufu wa Dzahadju. Monsieur le maire, salam alaikum. Alaikum salam. Handani, handani, ye idi ipviri namnadje hunu harumwa omdji wa Dzahadju, e namna waona ye idi, uswani ne ze idi zapvira, uswani ne idi ya leo, idi ipviri namnadje? Waangalizi watukufu wahe Dzahadju News, watukufu wahe commune ya Mbadani, midji sita ya panga omdji mdzima wa Mbadani, watukufu maislamu, rowalo hunu ndani, rowalo ho pvondze, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Usiku wa leo inu rihundro shabaha, au usiku mtukufu wahe Idi Akbar, kawa made hali zambishiha, inu nde idi nkuu, parce que nde Idi Akbar, rihunsanyiha maislamu kamili, baada rihunsanyiha omsirini wa djumwa, hamwe misiri ya djumwa, yahe maislamu kamili, baada usiku wa djana, na usiku wa juzi, wandru wako harumwa le ibada la Arafa, hau tawasali Mwenyezi Mungu, no hwamba ifanye zo Mwenyezi Mungu yazipanga. Leo, hama nde kawaida, ne sharia, nane daula ya Shikomori, hawe, hali namna irumishihao, ritsanganyiha hunu mdjini Dzahadju la Itsandra, nana harumwa maislamu kamili, nane midji sita ya Mbadani kao, ngamina yakini ukaya idi ipviri ndo, hamwe misihiri sita ya Mbadani, riswali idi ha kheri na amani, hama pvo ngarengo shabaha shinu, ribushiriye maislamu kamili idi mubarak, ribushiriye owandru watsanganya ye midji sita ya Mbadani, idi mubaraka, hadji dzima, rambe idi mubaraka, Mwenyezi Mungu nipvenge ibada ifanya pia, ike ibada ndjema, ya kheri, na ibada ikorengwa, yorafinisha harumwa owakati, Mwenyezi Mungu atusamani, ngwe kasi miongoni mwa wandru kao wafanya ibada ya kubaliwa. Monsieur le maire, baada we dhwamana jimla wahe commune ya Mbadani, usiku wa leo, au randzi ndeze siku ralawa nizo hudja, omdji wa Dzahadju la Itsandra watriya nkabwa mbontsi harumwa omdji wa Dzahadju, ofisi municipale yaho mdji wa Dzahadju la Itsandra, randzi yakantsi. Mtukufu, hama nde namna wauzisa le suala laho ilo, lindjibu ya halisi, ilo suala muhimu haku, haku, haku. Haukaya mengoni ne ze hazi zahatru za kikomini, mengoni ne ze hazi zahao, yambwao nde ze compétence za mera, hau za hela mairie, nda inu yambwao police municipale. Ndele, sha hama nde nali mzidjuwao, ze ntsida zahatru zika ntiti haku, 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 karidjashinda radungiya, haukaya ze ndrongoo zindji zo zidungiwa ha ntsida, imidji yahatru, warisaidia, sha amahu, kwadjaka warenga le suala linu, hama nde namna la kala dhumuri rengwa, kawa baadhwi ya midji kao, walekeza mbapvi, ze ndrongoo kazidjashinda. Madhwamana wa Dzahadju warenge le suala linu, walitranziani, tsiwashukuri haku, haku, haukaya, tsiwambia, ukaya namwendelee, haukaya pvala baada rifanye essai, ze ndrongoo kazidjaka za ndja hindrini, tsamba namwendelee, ba ngaridji préparer, ridjeni msaada hatru wa kila mairie, hama nde namna mzidjuwao, hama nge tsifurahi haku haku, ngamfurahi, ne namna ono, waho wana hatru, wapvilizi wa haina amali ikao ngasinayo hunu, ingaripviriao, risari ono expérience, ukaya ze ndrongoo ngizo ndjema, wana hatru, wandjia harumwa itiso, wana hatru, wandjia harumwa furaha, wana hatru, emidji yahatru, ne madhwamana hatru, eni mndru apvaha ngulalo ampe, apvo ngeridjo Ndizo handza watukufu, surtout wahidi. Ona mna message mtiti, upveshe waridungao, no wadjoka uridunga, uswani le suala lahe police municipale, ka uwe dhwamana wahe commune ya Mbadani, ka urenga dhwamana ya daho ketsi nyangu, kodjo amba horenga dhwamana ya midji sita ya kamili, ka ulo niyo panda ya mahali yo harumwa entsi ya Farantsa, nana e diaspora ya ho mdji wa Dzahadju, nana madhwamana walio pvanu, nana walio pvondze, kanga una message wakandza wanika, ili na message na wasiya wadjo niko wakazi, ili ridjo kaza. Matériel waiumbilisiza, hata ikantsi hene mna ladhimu, apvo ntsufanya appel yahe midji yahatru yontsi pia, surtout ndo mdjini hatru, mdji mtukufu, capitale hatru Batsa. Mana wawo raha kwadjashinda wa mettre en place hadisi inu, na pvo ze matériel ngizo. Kauridunga harumwa le daho la Dzahadju Itsandraya Info. Kaurika pvwadzima na Monsieur le Maire, kao wetsi mera wa ho mdji wa Dzahadju, bahi sha wo mera wa imera wa Mbadani, kao nde midji sita ya Mbadani, kao Dzahadju, Pvanadju, au suali pvapvi, riparisa mera wahe le djera la Mbadani. Kao ama hau mna muradja mtiti, hau mna vision mtiti na mwona, kao ria shahe commune ya Mbadani. Kao ndiya tsiwone, kao oyi mndru fulani, hau mndru fulani, sha mndru na renge ze hadhari zahe ndro, kao zinu ndrongoo zasa zakantsi kirasmi za ho mdji wa Dzahadju la Itsandra. Mndru yatsiwone kao oyi mndru fulani, nde yana ukana mndru shindana na mndru, sha mndru kashindana na mdji. Mndru kashindana na mdji, tsena mndru kashindana na bavu. Sha mndru shindana na mwanadamu, hama ndawe, mndru shindana na mndru, sha mndru kashindana na mdji wa kamili, kao mdji, inu sirikali. Mdji, inu sirikali. Yapvo ndo kao ni mono ze interview yatru inu ya mono ye mze wa mdji, mono na chef de village, mono na monsieur le maire wahe commune ya Mbadani. Yapvo ngamdjuwa ukayi, zinu ndrongoo zarengwa ame. Apvo mndru yatsisubuti, hadisi uzi, hau tadiya sharia, hau amba kana ye mwana hahe hafanya naye, katsandza hukumlwa, ama ngudjo tsanganywa nde naye. Yapvo ngamdjuwao ngamdjo ndo ishiya ze sharia usoni ridjao, sha ridjo kahandza rimwambiyeni mna message mtiti, rimonese mna vision, kao rika pvwadzima na chef wahe police, rikana chef de village, rikane mze wa mdji kao nde wazee wa mdji. Ridi tsena mka pvwadzima na monsieur le maire. Mwishiya ye makalima yahe, yapvo ndo kao karina uka pvwale ile nde razuru ze famille, kao idi ndjema ya baraka, idi ndjema ya baraka na umuri. Mnyezi Mungu ngudjo djeliye, Mnyezi Mungu ngudjo djeliye, yariyehe na mo hata hale riswali na yasaya. Nguna djeliye ripveho warisaha ho hedji, wende waone le kaburi la Mtrume, wende pvo Aumul Arafa, wende wazuru le kaburi la Mtrume, wende wafanye hedji idjo kubaliwa. Mnyezi Mungu aridjeliye, yarinike taufiki. Rike wana zisilamu, Mnyezi Mungu arinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu yadjeliye, yalekeze mbeu ya ho mdji wa Dzahadju, yalekeze mbeu ya Mbadani, yalekeze mbeu yahe Itsandra na ye Komori kamili, Mnyezi Mungu yarilekeze, rike wandru wema, ukao Isilamu, mwananya mndru Isilamu, yadjuwe ukao fundi hazitekelezo kana mndru kadja timwe imani yahe, razi zo yandziswe nafusa moya, yandzize mwananya. Yapvo zo wandziswe nafusa moya, nge bidi wandzize mwananyuho, kao Isilamu, mwananya mndru Isilamu, izo wandziswe nafusa moya, wandzize mwananyuho. Yapvo karina uka wale hakuu, ngarongoa djana waiza, Mnyezi Mungu yarinike bahati ndjema, Mnyezi Mungu yaridjeliye, riwonane harumwa barnamaji za saya, ronane harumwa barnamaji za saya, uka Idi Mbaraka, Idi Lfaizina, tsimnikani omhono wa Idi, si daho la matangazo la Dzahadju Itsandra Info, na ye commune ya Mbadani, rimnikani omhono wa Idi, kao Idi ndjema, Idi Mubaraka. Mnyezi Mungu yadjeliye, rike na mwersol ne hasa, nami mudir jimla wahe daho la matangazo la Dzahadju, tsimnikani omhono wa Idi, Idi Mbaraka, Idi Mbaraka, Idi Mbaraka, tsimnikani omhono wa Idi, rangu ndanyi mlio iho, nanyi wangalizi, nanyi washilizi, mridungao rimnikani omhono wa Idi. Ya, mka pvwadzima na Bashir Bakar, alias Ofisi Basha, mudir jimla wahe daho la matangazo la Dzahadju Itsandra. Sha amma riparisa mna motro mtiti, riparisa mna mwana pvanu, wapara ndo? Mi para Nourdine Moussa Hassan. Nurdin Musa Hassani, ye idi ipviri namnadje? Ipviri ndo, alhamdulillah. Ye, ngauna furaha ndrini uswali idi? Seulement idi ngamina furaha parce que riparisa za bien. Ah, marahaba. Riparisa mna imwana pvanu, salamu alaikum. Alaikum salam. Opara ndo? Opara Fardini Musa Hassan. Fardini Musa Hassani. Furaha ndrini ulo nayo harumwa idi? Idi inu, furaha nilo nayo, parisa ukana wananyangu wapvango za nyumeni kwatsu sikiti. Ah, marahaba. Marahaba mendji. Si. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Opara ndo? Nizar. Nizar ndo? Zaim. Zaim. Ngau klasi ndri? Ami CM2. Ngau CM2? Ufanya sixième unu mwaha wu? Ah, inshallah. Ah, 5 plus 5. 5 plus 5, 10. Ah, mashallah. Furaha ndrini ulo nayo harumwa idi inu? Yo wandru, zintsabuho, eze bombo, ne malahoni, ze furaha. Udjwandza wambe ndrongo ndrini usoni furaha ulo nayo? Ulo nayo. Yapvo ndo ukao ngaridjo utsengelea pvanu. Ngaridjo utsengelea pvanu riono watoto, namna eli zidjao. Mademoiselle, salamu alaikum. Ngani hadisi la mina ndo? Nabasha. Ngo, wapara ndo? Mariam. Mariam ndo? Hassan. Furaha ndrini ulo nayo harumwa idi inu? Sama, wapara ndo? Namali. Namali ndo? Zaimu. Zaimu. Furaha ndrini ulo nayo harumwa idi inu? Ayo, wapara ndo? Fatima. Fatima ndo? Ahmada. Ahmada ndo? Almasi. Ngau klasi ndri? CP1. Furaha ndrini ulo nayo harumwa idi? Wapara ndo? Faina. Faina ndo? Said Ali. Said Ali. Furaha ndrini ulo nayo harumwa idi inu? Kana ngariparisao ze bombo, ngarilao mikate ne maele, idi ngiyo sebo, ngasina furaha. Udjwandza wambe wandru hindri na harumwa idi inu? Na ukana, ngaripvosheleao Idi Mbaraka. Ewa, marahaba mendji, ukao watoto ngwaona furaha halisi usoni ne idi inu, yapvo ndo ukao ngaridjo ulaha pvanu, ili ronane harumwa barnamaji za saya, mdjuwa ukao watoto ngwaona furaha halisi usoni ne idi inu. Sha amma ngaridjo enda na watsaha unu ili riwazure namna watoto walo na furaha kao ini idi leo usiku muhuu wa bashasha kao ndo uliyo. Yapvo ndo ukao ngaridjo ulahana pvanu, ze djamaa pia salama, asantu marahaba mendji, mka pvadzima na Bashir Bakar. Ewa, marahaba mendji, wangalizi watukufu mwaka udunga harumwa le daho la ZTV Info. Samaha ndo rimtsahaoni, kahina foti radjo karibu tsi pvanu, kautsi uweza, eka rama ndrongo zidja ha undro, iyo taufiki yalawa na Allah subhanahu wa ta'ala, yapvo ndo ukao ngariombo djana la waiza, ronane harumwa barnamaji za saya, ze djamaa pia salam, asantu marahaba mendji, rimwambia ni kamka pvadzima na Bashir Bakar, alias Officier Basha, mudir jimla wahe daho la matangazo la ZTV Info, yapvo ndo ukao ngaripvoshiao marahaba, ze djamaa pia salam, asantu marahaba mendji, ila lika. Asantu.